Amanfaat abâ'na, baik ka abâ' dhibi' maupun lebbi-lebbi ka orèng la. Napa dhâbuèpon Rasulullah? "Khairun nas anfa'uhum linnas." Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalar riyaha fatuthiru sahaba fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahyaynahu bihi baldatan maita. Wa kadzalikan nusyur. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin. Al-ayah, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, wa hadratal mu'azzam, para ibu nyai, sadhâjâ sè ampon lèngghi bâdâ ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' Ketua Ancap, salèrana sè molja An-Nakhus Bidzikri, Nyai Hajjah Khuzaimah, sè sanget bhâdhân kaulâ ta'ati, jhughânan bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Jhughânan dâ' sadhâjâ al-mukarramah sè ampon ngompakè kolom ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' tuan rumah, Nyai Jamilah, sè ampon berketepatan sa'at samangkèn ètempatè dhâlemma kalabân bânjir rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ kalabân bâdâna kolom sè bâdâ è ka'dinto, kagiatan muslimat ancap maupun ranting sè ampon apolong bâdâ ka'dinto tempat ka'dinto, tuan rumah salalu èoladhi bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughânan dâ' sadhâjâ jemaah, tor na' poto sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Bapa' kalèbun sareng ibu kalèbun sè ampon ngompakè kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy apolong dhunnya kantos ka akhèrat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kaum muslimin sarta muslimat sè sa'at samangkèn mèyarsa'aghi bâdâna kagiatan rutinan muslimat ka'dinto. Namong bhâdhân kaulâ nerrossaghi dhâbu sè ghellâ', èngghi. Ponapa panèka mon dâ' rèng binè' korang lengkap, èngghi ta? Namong sabellum ngèrèng kaulâ ajunan asalam ta'dhim dâ' Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ dhâri ka'dissa' ajunan sè bâdâ è pojok, sè ta' pernah ngolatè salèrana kaulâ sakalè, kaulâ ta' pernah ngolatè para ajunan sadhâjâ, sareng Allah paghi' èpakatemmowa bâdâ è ara mahsyar kalabân salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ya Nabi, salam alaika. Asareng. Ya Rasul, salam. Paranyèng. Paranyèng. Ya Habib. Shalawatullah alaika. Ma'lè tamba mantep, korang mantep. Sè è budi ghi' ta' maos. Sabâb manabi nyambhung atè ka Rasulullah. Atè panondhu' lèsan sè maos, atè ghâmbhâri lafat Allahu Muhammad. Kènga'è akan dosa-dosa kaulâ ajunan sadhâjâ. Samoghâ tapangghiyân sa'at samangkèn panèka dhâddhiyâ sango kasalameddhân kaulâ ajunan sadhâjâ, tor na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ, èngghi. Ngèrèng tondhu'aghi kapala, sèra kaulâ ajunan pangadhep dâ' asmana Allah, pangadhep dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, bân Allah èdhâddhiyâghi atè sè sakinah. Amin, Allahumma amin. Asareng. Ya Nabi, salam. Salam alaika ya Rasulullah. Ya Rasul, alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Kompolan agung mon padâ ulama sè dhâddhi perhatian ahlu sama. Rohani, rohani, pas dhâddhi nyemma'. Samoghâ atè atamba semma'. Ya Nabi, Ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ommatta ajunan sa'at samangkèn ngamrè syafa'atta ajunan, ya Rasulullah. Nyo'ona atè sè hadir sa'at samangkèn, sè khusyuk bân sè ta' khusyuk, sè hadir dâ' ajunan, ya Allah. Nyo'ona pagghi' sareng ajunan, èoladhi, èsambuttaghi bhâghus bâdâ è ara mahsyar ajunan, ya Allah. Otamana tuan rumah sakaluarga, ya Allah. Malaèkat rabu neng è kompolan ulama. Barokah toron neng è kompolan ulama. Rahmat toron neng è kompolan ulama. Ngarep terros asareng bân ulama. Ya Nabi. Marhaban ya Rasulullah, marhaban ya Syafi'al khalqi. Ajunan sè adu'um kasaèan bâdâ è alam dhunnyana Allah, sè sa'at samangkèn ètongko'è ommat ajunan, ya Rasulullah. Nyo'ona, ya Rasulullah, bilâ ampon dâpa' dâ' ajhâl, dâpa' dâ' hari bangkit, Samoghâ sadhâjâna sareng ajunan èpabisa'a nyabis dâ' astana ajunan, barokana areng-sareng sareng para ulama'na ajunan, ya Rasulullah. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Sèra abâyu sè atobhât ka Allah, mon la ampon marè ngalakonè sasuwatu sè èlarang bân Allah, langkong-langkong pas bâdâ orèng sè ahli zina, maka bangkit bâdâ yaumul qiyamah Allah ghu-lagghu. Orèng panèka ngalocor cairan nanah sè sanget bâu, sè sanget bâceng, sè sanget panas, bârâmpa abiddhâ sasowai kalabân alako zina sè bâdâna neng è alam. Ya Allah, dhil ampon dâpa' ka èlong panèka, saanyamanna rokem panèka èpakon ènom bân Allah. Ènom jârèya lakon bâ'ân lambâ', è bâkto bâ'ân neng-sennengngan salama samennit, salama 5 detik, ajiyâ ollèna. Ollèna bâ'ân jiyâ kakan, lambâ' bâ'ân ta' pernah tobât ka engko'. Nèka orèng mon marè ngalakonè zina, ta' lakè', ta' binè', ta' èsapora bân Allah. Mon ta' atobât, lah, tobâddhâ kaulâ ajunan paongghuwân. Contona orèng tobât kadhi ponapa? Amanfaat abâ'na, baik ka abâ' dhibi' maupun lebbi-lebbi ka orèng. Napa dhâbuèpon Rasulullah? "Khairun nas anfa'uhum linnas." Ghus-bhâghussa manossa èngghi panèka manossa sè dhâddhi pelayanna masyarakat. Dhâddhi polisi, dhâddhi polisi sè ongghu. Èngghi, dhâddhi tentara, dhâddhi tentara sè ongghu. Dhâddhi muslimat, muslimat sè ongghu. Bânnè ghun kèra akalambhi koin, bânnè ghun kèra akodhung koin, tapè atèna pabersè pakarna Allah. Carana kadhi ponapa, Nyi? Jumudul ain. Mon terro hijra'a dhâri bhârâng jhubâ' dâ' bhârâng bhâghus, mata pabânnya' nangès ka Allah. Mon mata nèka kerrèng malolo, karo ghun sè ètangèsè polana lakèna ta' palèman 2 minggu, nèka rogi kalowar aèng matana. Rogi ta' rogi? "Wa idza massahu syarru fadzu du'ain arid." Manossa sè èsapora bân Allah èngghi ka'dinto nakalana narèma nè'mat dhâri Allah, baik nè'mat ka'dinto merupakan nè'mat sakè', baik nè'mat sè ètarèma nè'mat bârâs, orèng panèka selalu ridho rèng-parèngnga Allah. Amin, Allahumma. Samoga sadhâjâna èparèngana tawakkal ka Allah. Manossa sè pasra ka Allah, è bâkto èberri' musibah bân Allah, lèsan mator alhamdulillah, kalakowan ajhâlân èsertaè kalabân ikhlas sakalako. Lamon manossa matè, sè èdina bânnya' dhunnyana. Manossa matè adina dhunnya, ta' adina na' poto sè soleh-soleha. Ghun karo sè èpapaddhâng ka dhunnya, "Na', tokona emmas sè rowa andi'na bâ'en, tokona kaèn andi'na bâ'en, tokona mobil andi'na bâ'en, dealer dâ montor andi'na bâ'en." Orèng panèka matè dâlem kabâdâ'ân nyangkolè dhunnya ka na' poto, ta' nyangkolè na' poto dhâri, pon, manossa sè pon matè kabâdâ'ân adina dhunnya bân Allah è ajunanna Allah. Dhunnya panèka dhâri ghi' odi', dhâri pon bâdâ è dâlem kobhur. Dhunnya panèka bân Allah èbentuk sebuah setrika sè rajâna padâna soghunong. Sadhâjâna sè hadir, semoga sè ghi' ta' tekka hajat èparèngana tekka hajat sareng. Tundu'aghi sèra kaulâ ajunan sadhâjâ, amonajat ka Allah. Semoga bâlâ musibah sadhâjâna bân Allah èbuwângnga dhâri dhisa Paèng ka'dinto. Semoga èpamakmorra sadhâjâ, utama sè noro' muslimat ka'dinto. Èpamoljâ'â na' potona, keluarga Nyi Jamilah sakeluarga. Èpamoljâ'â èlmona, èpamoljâ'â romana, èpamoljâ'â kalakowanna, èparèngana omor sè barokah. Manabi bâdâ sè andi' omor pandâ', semoga ghi' ètambâna bân Allah. Semoga dhâddhi takdir mu'allaqah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. آمين يا رب العالمين. Fatihah sadukalèpon. Èusahaaghi dâ' almarhum almarhumah dari tuan rumah, juga dan sadhâjâna para ibu nyai, juga nanda sadhâjâna para kaum muslimat sè ampon apolong bâdâ ka'dinto muslimin sadhâjâna. Semoga almarhum almarhumah sareng Allah èsapora sadhâjâ dusa-dusana. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. آمين يا رب العالمين. أستغفر الله رب Patèngghi tanangnga, angka' sè passa è attassa dâdâ. من الخطايا رب زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. Sabbhân arè kaulâ adhânte' nyabâ, sakejjhâ' aghi' bhâkal èghibâ. Malaèkat maot nyabut tor ngibâ. Malar moghâ sadhâjâ samèya pojhurâ, malar moghâ na' poto samèya pojhurâ. Astaghfirullah min kulli dzambin azim, la yaghfirudz dzunuba illa Rabbul alamin. Ya Allah, ya Rabbal alamin, kalabân tanang sè ètètèpè ajunan, ghâbâyâ amonajat sa'at samangkèn, ya Allah. Sapora'aghi dhusa rèng seppo abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Sapora'aghi dhusa abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Sapora'aghi amal ibadah abdhi dhâlem dhâri katolakka, ya Rabb. Sèyang bân malem nyabâ kalowar maso', namong solat kaulâ ta' pernah khasyo'. Sabbhân arè coma dhusa ètompo' dâ' Ghustè Allah, ta' pernah tako' dâ' Ghustè Allah, ta' pernah tako'. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbal alamin, bâdâna pangajiân sa'at samangkèn. Samoghâ dhâddhi lan-jhâlân abdhi dhâlem sadhâjâ bân na' poto abdhi dhâlem sadhâjâ bân santrè abdhi dhâlem sadhâjâ kaangghuy lebbi semma' dâ' ajunan, ya Allah. Kaangghuy lebbi cinta dâ' ajunan, ya Rasulullah. Nyo'ona sadhâjâ jemaah, hajat-hajat nyo'ona èkabullaghi, ya Allah. Amalan maqbula, kolè ampon ancor karena ta' ontong dhâri tandhessa malaèkat sè mentong. Arit-jerit mayyit, dhu mènta tolong, lakar neng è dhunnya ta' kenceng along-polong, lakar odi' neng dhunnya ta' kenceng along-polong. Astaghfirullah. Ya Allah, jhâ' papèsa'aghi sareng rombonganna ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rasulullah. Jhâ' papèsa'aghi sareng ulama-ulamana ajunan, ya Allah. Jhâ' pajhâuwaghi dhâri orèng-orèng sè bhâghus odi' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Dhâddhiyaghi manossa sè senneng asadhâkah, ya Allah. Dhâddhiyaghi manossa sè senneng menginfakkan harta, ya Allah. Dhâddhiyaghi manossa sè jhâu dhâri bala' musibana ajunan, ya Allah. Rabbana innaka inna nas'aluka an taftaha lana bi kulli khair, wa an tafaddala lana bi kulli khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfadhana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhairin. Innaka waliyyu kulli khairin wa mutafaddilin bi kulli khairin wa mu'ti ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jhâ' paambu abdhi dhâlem dhâri muslimat, ya Allah. Sampè' abdhi dhâlem sadhâjâ dâpa' dâ' ajhâl, ya Allah. Nyo'ona dhâddhiyaghi orèng sè bisa asadhâkah, ya Allah. Sè ta' cerrè' atè sè ètètèpè ajunan dhunnya, ya Allah. Pasalamettaghi dhâri Sèfat-sèfatta orèng sè nganèyajâ ka abdhidhâlem sadhâjâna, ya Allah. Pasalamettaghi jam'iyah muslimat Paèng sadhâjâna, ya Allah. Rabbana ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga ghi' bisa tapangghiyâ polè, èngghi. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.